Aquí probando, aquí probando. Yeah, yeah, yeah. Qué genial, qué bonito, qué hermoso. Este, estamos aquí otra vez tratando de ya acabarnos el juego. Ya se está descargando o ya se terminó de descargar. Una de dos. No sé cuál de las dos opciones. O si ya se terminó de descargar o sigue en proceso. No les puedo mostrar. Pues porque se pausaría el stream. Y vamos a checar a ver si sí me estoy escuchando o si no. Estoy hablando aquí como un tarado. Aguántenme en lo que conecto los audífonos. Ok. Mi control tiene drift. Así que, ¿sí me escucho? Ok, sí se escucha. Quiero ver el stream. Se trabó. Se trabó. Pero ya se unieron. Primero el comercial. Ya se unieron a PlayStation Stars. ¿Sí me estoy escuchando? Ok, sí me estoy escuchando. Ya se unieron a PlayStation Stars. Eh, PlayStation Stars es el método de recompensa para los usuarios fieles de PlayStation. Por ejemplo, te dan creo que el 10% de tus compras. Te dan el 10% de tus compras en puntos, de los cuales puedes cambiarlos por monedas. Pásale, todavía no empiezo. Por monedas. Por ejemplo, a las 1250 monedas te dan un vale electrónico por $5. Y cuando juntas las 5000 monedas, te dan un vale por $20. Y por ejemplo, ahora, este, eh, por ejemplo, puede ser eso. Puede ser que te den monedas o que te den, ¿cómo le llaman ellos? Le llaman, este, son figuritas, te dan figuritas. Por ejemplo, cuando te unes, te dan un telescopio. ¿Por qué? Porque PlayStation Stars, un telescopio para poder ver las estrellas. Por ejemplo, ahora pone Play 1994. Eso te pide que juegues ciertos juegos, pero te van a dar solamente unos emoticones. Y por ejemplo, juega donde sea. Dice, esto es lo que tenemos que hacer. Tenemos 28 días para usar el Remote Play durante 5 minutos y te van a dar 75 puntos. Está bien, no te pide comprar como que te compres el Dragon Ball, The Breakers, el Sammy Max Salvando el Mundo, Jack Move, Full It Up, un Usual Finding y The Witch House MB es de la versión estándar. Y te van a dar, por comprar solamente esos juegos, te van a dar 50, pero aparte te van a dar lo que gastaste. Así que X anyway, hay que empezar a hacer esto. ¿Ok? Y, y, y así. Ok, entonces ya podemos hacer cualquier cosa. Y así, pues, es que, por ejemplo, no te vas a gastar $50 para que te den 50 puntos. Obviamente no. Obviamente no. No. Y así. Entonces ya sabemos que si me veo, ya anuncié el comercial, no me están pagando, pero pues es algo bonito. Por ejemplo, cuando yo compré el God of War Ragnarok, me dieron $5. Porque fueron 900, no, casi $5. Casi $5. Me dieron 980 puntos, me salieron $98 el juego. Nuevecito, God of War Ragnarok, edición Deluxe, la edición Shida. Muy bien. Vámonos, ahora sí, hay que empezar.